mewn gwlad bell, bell yn ôl, digwyddodd hyn. Wow, boy! Elen, Margaret, dewch lawr! Dwi'n dod, Dad! Ga i ddod o'r plebant ma efo fi, plis? Iawn, ond byddwch yn ofalus. Dere, neu fyddwn ni'n hwyr i'r Eisteddfod! Asu, mae 'na draffig ar y lôn 'ma, does? Ga i wneud plebant i'r bardd sy'n ennill? Pawb mewn i'r pafiliwn, plis. Be di password? No way! Naci, dwi'n gwybod, plu band! Ok, dewch mewn. Helo a croeso i seremoni gadeirio um, Steddfod Llanelli. Yn y gornel goch mae gennym ni Madog Caradog ac yn y gornel las mae Ifor ap Iphone o Flaenau. Reit ta, gorau lan a dim cyngeneddu o dan y belt. Come on Ifor! Willy, dwi'n mynd i Oh, why? Willy, ten! Diar, diar, un o ochr. Ww, cynhanedd dda. Enillydd y gador yw Ifor ap iPhone. Falch gynnau gyhoeddi mae'r bardd buddugol yn Steddfod Llanelli yw Ifor ap iPhone. Eistedda'r bardd yn hedd yr Eisteddfod.